Yabaliamo Yabeteri Omuguzi Toticheamo Sumbuzi Kobuli Omuguzi Kayotigara Agatabango mu businchwa mabono kigima egentu gide Cameroon geto ne sato chinsa nibere chabono mambye jinza cha Africa mu jeri twili Jumatatu ikiwa basi ni Many Crash Monday tarikira roi 14 mu cyumutinyo gatana somo kwa 2026 litukoli Jumatatu kabise mambingi ya imeyenka mu gusikisi famu mu cyumo tegereri tuwasore nsemo ya kane yo mu Mominchori bina nakoliere ira hamoga ningo ikara ga studio simambye bono oikire gaiga oyo garumo director which school chiro ko chikoro kwa Olympic at the same time bono igo akoliye kerogo kyo bunge ya se constituency ya Mominchori church Mominchori bayarengeye murakini egache gahatana nuwa tugatwara Mominchori borabu nabo igo Mominchori church na korengana na data ya 2022 yekembekeria IEBC constituency ya Mominchori church gibwata baki chikura chilfu emerongene na kianda chimisato neye that is according na data ya 2022 lakini nebuire sana na Mominchori borabu yibwate around 56.9 chikura ibwate 56,900 and something igonere bosi yakana gukubwate kana muna registration yako retwe igongoje gusukere lakini roboti urundo rugwe ne kumbi ya IEBC kena bugena kyokere mandated ne constitution gukora amangana bona iyo wono oyo iraiga se studio semambia bono igakoliye kiroga se constituency yuna kumanya ya Mominchori church imeye county ya KISII na ende na constituency ibwate abake ibwate na mpenke yabaki chikura actually gere number 9 out of 9 kegera in county ya KISII goto wadi sub county Kianda timayete mangana yugo se onda ngaine dakina berekene kolengane chi reporting gotumeka chia 2022 kero tokanye toroboti rwa IEBC na ende oruo rorache badaye tikamwaligani gase studio semambia bono umheshimiwa Zakari Onduso Nyamatari elinde tokole chinkwana monera semambiye arado tebinge kerenga kia yenkere kieke gigi asarikire Mominchori church yagarire ngere bune professional ikegera abantu bange bo maita sensemeli ichisemi achirenga tigawa kero kenda ache kubalera tusikize kutoka kwake. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana mtangazaji. Alright. Elitaka nabukora kwani mugusi omotebi marieta oboronge asokurwa ngai mirimo yawe ya butambe neririye naende kirenga kiaho nkere kieke mheshimiwa. Mbia mwana mtangazaji. Litangani kegima tigangiriri bageri gukwania abantu baitu bwa mwanya getinge ngambi yamolese mwabokire mambia rero nagokire mono sengenjo kanyarari bagari gukwana n'abantu baita simambia rero nchengo Zakari Onduso Nyamatari lakini mono bakondo ko Olympic na Olympic ne brand ya sengenje gasiana yengokora
nariete rikurura kurwa yonkorwa se constituency ya Mominchori chache na bero mo director we school chikor ko Olympic group of schools we kiraiga na ende Mominchori chache bantebya mbatagete services cyane mono wetani asende igonga bantebya nengendute chinguru cyana se ulingo wa siasa asekero kyabo jumbe kyabo Mominchori chache igo Mominchori ba minto 2027 Olympic na ale egeti na nere chinguru kyabo Mominchori chache. All right. So kolengana muna nako tegereire umushimo wa Zakari talia ye kwamuye kuzikoriye kero kibujumbe naba Mominchori ba chache batagire ko kommente mamuraka sengenjere public office talinche ngo yeliga nabantu bakoyeliga nande bantu ebinga abantu mbago sinywa bagateba bago sinywa na babu talinche nabo lakini bagante ebinga mbako bu yako yarambanta gete sengenje barorira mangana na korira maya all along na nkora yana yoko kubakonya na kubabwati sase mangana mange kurumaega igo bono batebiranga 2027 mbatagete monto ndego wetani Olympic gose Zakari Onduso Nyamatali. All right. Oyoro mwalimu. Bono tuturachakira se profession ya ikegera nubwatu bumanyia sensemo ya education tutaragenda samangana ya siasa turigereria se constituency ya Mominchori chache tiego turarigereria education ya se constituency ya Mominchori chache ngakiere as we speaking na ekero kuyerigereria ya buno mumanyi bwa mangana yechiseme teri goro na terinse na bere kati lakini abutali era potential ya chisemi chao Mominchori chache ebintu mbere bisalegete mona sense mu chisemi as a development kero compare Mominchori chache ne constituency chinde lakini amangana ya abete kubwate kana no gotaitawa gosogo tiwa maega abora ibororo mbubwate setiba ali mbubwate setiba iboli ase ogo promote chisemi chao Mominchori chache igo ekiwango kere chisemi chao Mominchori chache nkere wanting na ndengeta geta gokonywa agora chisemi echo katokoliga chisukuru cheito the way they are structured was a structural development ya chisukuru cheito trikola kanerengia na staffing ya balimu na trikola kana kerengia at the same time aba involvement parent involvement yani ko involve wa ibuli asemanga chisemi nkora to isanekia muna tutagete kiwango kebe na matokeo chisukuru chinyinge echo koranse yeke wangu y'igisukuru chinda se Kenya yegweta igonga njitagete wa kwecheki chisemi chao Mominchori chache njitagete wa kwecheki lakini nchi wa kucheki na mondo tamanyeti buya igoro ya masomo mondo ra kecheki chisemi chao Mominchori chache na Olympic na nero maete bi igoro ya masomo umushimo Zakari gwakwanirwa ya mangana understaffing y'abalimu aiga Kenya tumaite kumbe kere mandated kubwato kabalimu na kuba post ya school aone kumbe ya teacher service commission as we are speaking na kumbe ya teacher service commission kiamuri kirusana asoko kutwara rwanchirigete gutuma abalimu cy'isukuru gete including understaffing yeyo ayebune professional ikera korera Mominchori yao igintu bunekyo gyabeire gyakorekanire. What have you done? Timbo ati chinguru lakini ko encourage chande schools chiri kabalimu bali siko abana baito ba Mominchori chache bali siko ba trained bo bwalimu na bange bale nande bakara bali bako chama ba pool resources na bako nyara kulika balimu kana in private schools that is go to cover staffing. We do staffing by ourselves, so abali karwata gete chisemi chingia mono kora wane board na mo teacher na bako nyara koligia balimu abalesika abana baba bayo besankego bagendere gokonya abana babo libaga bakabera isikobosa. So we are encouraging parents na batona ko encourage abayibolinga bwatera n'abalimu muri kurutia abana abalesika abana gokonya a problem ya understaffing. Generally umushimo Zakari bono iga igotokare CBE bakayuruka CBC timayitingi kiabeta ndeka chinchiwa ikaruka CBE igonge system ya 844 nko herego chia completely twarorira abayiboli bakwimurungani sana as we are speaking now abanambaro ba grade 10 abande batara join school simply because of different problems abalimu ba JSS nko arana barabugo igobara mogomo simply because mbara irua permanently timanye tinga ayebune professional ekrokuligeria CBE une curriculum inya comparing to 844 inkyo ora semio motegereri kerokende no nyana umwibuli otegereta simambi na mbentangani
CBE 3 program mbene program ingire lakini enchere serikali ya nyichageti na enchere implemented na omechande korwera nemechande menge ekorwera nga abantu baita abanga konyara kwabo kolense na ende agasoma level of education basoma kwa abantu abange nkoli ko participate aso konya abana aso gosuka mono ase CBE ekero CBE lana center digose mwana nero bwate gasien na okora igotaka akonyo no moyoli na ndakonyo no mwalimu ase sukuru wana kwanyara abayibuli abange akonyara kwabo kolense ebintu mbire bitakeira nka abana bagutumia muna bono abana batakira banyora chi tablet bundles bakora research baligaligeri chi assignment bayira na bayibuli bamanya gochikora lakini kwanyara nga emechie menge no kutokoro kasimika linga tururu nonga tururu nkai igo obotako bona ngerate percentage nene y'abantu abange ebara bataka okay igo mba kwanyara ngo mwana kerako yandaka tari konyora gosira goisaine kurunka kuru asaba iboli gose home setting alright na ekara wike sukuru kwanya sukuru chinyinge twatebe tuge sukuru njitwale wifi no musike ruto kerale koligia serikali yaye agatebanga wifi will be free everywhere lakini sukuru chinyinge njibwate no stima echine njibwate no wifi echine njibwate no laboratory echine njibwate no computer labs yani kene nkeo konyo mwana asoka soma so which means preparation ya serikali is not adequate was tia isaine na preparation ya moiboli is not adequate senge njobo taka na level of literacy alright and willingness to participate wana kwanya oro mwana aflote tigatia moiboli tarike nyara mokonya no mwalimu nere tarike nyara kumwikirira ibintu bitakeire igo implementation na bere gasi but the system is good umushuma zakaro you say the system umbiyere I do agree with you kiagera kogenda CBE way twarorera abana bago cinci abande bacagire kworoka ikitalanda cyabo nasibarabaya bara igona kuko tebanga serikali temanye dibande kora akaranye ndiye manyete angona yokara planning isaine lakini wana planning ya serikali yakoba inse way below expectation ya bantu bae because serikali tekero planning yake metambe ko chimotwe lakini serikali yaito and most African governments echiko plan ange kwanya wale chiko kole bintu implementation is a chiko plan lakini ko implement bintu is a problem etoko plan even without adequate resources right yani to plan it no mbesa tatabwati na bintu binde biri obonda bota isaini so we would want our government to be realistic in planning alright to plan ne bintu bitobwate ndo plan bintu bitobwate bina one budget ya korosigo be way beyond chibasa chichiroro and to manya uja kuri chibasa ndi chiasinya which means most of the government plans cannot be implemented and kwa makonyora enchera ebintu bigokorwa chibe budget ya rosigo keregento kiabe prepared and kwanyara political interference kwanyara for example president ngana nere o chikokorera magendero gari gora sagotara ngana arure gento gete na akorire gento gete bono ku ministry of planning ne ki akorete naenda okotokonya chinga choko konya ngana bakonyire para na bakonyire gento gete na bakonyire sukuru kire chinga ichikuru lende ndichi a plan rate so that is one of the ways tokoranga planning in most of African governments monomone ya Kenya igerense alright Mheshimiwa Zakari as a professional in education ense ya Rwanda as we are speaking now igere opposite of Kenya chiskuru chese actually abayibuli in Rwanda they are fighting konyori bagali kongusana kubeka abana in government schools while in Kenya we are actually struggling gotema sana tuira abana as a private schools so timanye tinga ne serikali etara manyanga chiskuru chenga kibwe chiwenda kroso ikerense ya Rwanda igero se chiskuru che serikali mono so abana batayite kogenda lakini Kenya agagota abana batayite kwenda as private schools so serikali ya Kenya letararora what is happening alafu as a private schools how do you work ekiagera twarorere bintu bya CBE yeye igobire very expensive igobire binge inuna private schools ngakimoko gwakinde ko gotema go balance ya bayibuli aba batabwati kero you have accepted ngamba bwati on planning ya Kenya is way below expectation when whatever right kartokole public schools the number of public schools osina school to bwate Kenya yes
chari gotoka ngana choka chiroro without private schools angondo maite abana baitase bagasoma awenda buna the Nairobi, the city of Nairobi, right no konyora li baga ina public school is a problem. Omwana ka ucho in grade 1 was na pre school konyora li baga ina public school is a problem, which means the government has not established enough schools. Igoro chemba manyetaba abana bababwate assuming the private sector was not there angonga ya abana ubale. Number 2 kerto koligeli abalimu bona ega school ejire chinke in most places, especially in the cities. Our schools are crowded in the cities. Oh, and the school muna Nairobi school muna Mwiki primary school. About a population of around 5,000 learners in one school. 5,000 is a very big population compared to the number of teachers who are there. Yes. So in other words, what we are trying to say in Chisukuru, Chile Kenya, Chinke, compared to the number of children that we have. All right. One private sector nere wache akonya asense meyo. Namba yende ya kabere. Kerokoli the number of teachers who work in private schools. Right. Ebara abange sana. Angabanta abansi if the private sector was not there. Serikali yonga te yabwate morobiri se etakereko babeka. That is another thing that we have also to consider. So planning in Kenya about our education netagete a radical change was a reformation emanya wikirana so that abana bonse baba accommodated esta abali bantu bali the personnel to yabantu begasi baba accommodated na implementation yekisemeye emanya ko satisfactory gose esaniki na goikere birengo biri bitakeire. So planning in Rwanda is different from the way we plan in Kenya. All right. Of course the population in Rwanda is small na resources chabo lakini ne Rwanda nensenke. Kenya is a big country with many resources lakini ogo plan kwe bintu byaye chibesa chiaye nenchirego implement it becomes a problem. Remember the Kenyan budget, 60% of our budget goes to education. That is more than a half. That's more than 50%. Lakini still even kerto abekire budget yeyo naona nchira chibesa chigo tumeka it still becomes a problem. And ko yunga chibesa chinde chiasirete ghost projects, ghost schools, yes. Ghost what, which means corruption is the main problem. So it means it means the water officials wako tongaina na barawe ngaina batali fair, batali honest, yes, batali objective in the implement asoko sukichisa micheto moto yonga again to the problem in Kenya generally is corruption. Omo Kenya karabe kiro aseni ibere igakolenga linga kyagwete nenke na kyagwete nenke mongena yaka na abana bae abantu bae na ndene community ne kwanya na beko na besigetenga omonto moibinero omonto mia. You know, community is glorifying corruption. Onye community abantu bawe na farm na barabwango ntuliko nyare problem. All right. Unabaona leadership in Kenya ekaro monta ibire chibesa from the public sector na ndo monto le chibesa obribe abantu na bamo into the political arena nerokoba mogavana nerokoba mojumba abo nerokoba mogwadi abo kanyoro ko ibere chibesa kurumwe namba maita sabe chibesa kurwa and ba mo allocate another authority or more power
now to loot even to loot from them. So which means even the common populace, the general public is glorifying corruption. Omonto akabe in public sector okorwole ole fair ataibeti badenga omonto yatumbeti kibesa igoro ligere muna aruobosa abantu bande bayibete kibesa. So which means we are also justifying corruption. So if the common man abantu the common populace esagote naimara esagot change attitude towards corruption na boko nyora na abantu bali bakiobisi na barabu na bako ba fair basoe ko allocate resources boronge na gochitumia boronge muna kitakere gotumeka. So in a way na into bwate a share of blame muna abantu asengencho ntuecho hagati na intubuya asengencho to glorify corruption igo nakuko to mushimiwa Zakari bono ko corruption ya very collective responsibility so tuwezi ko tubwate nte kubugera amagana corruption yo kurumiga iga Kenya na nte takere go blame monto amaka na intu ka banyane ngo participate tole muna wana say education sector. Yes, people could know abana mbamanyete nga matemu aibiru abari mbamanyete nga matemu baibeire bakonyera abana kwibera abana na abaiburi mbamanyete and nobody raises onde yo kuranga ki mangana yangu kusarekale na kero monta nyorire grade yake na understand na aigwete buyanga na nje na nyorire grade lakini amanyeta sakote asakeruseti bose okugora certificate for example in Kenya. Yes, omonto okonyora omonto boli ataigete na onkera asisano akobole obviously ne a political office abwate certificate baka masters osakwero ka doctor wono kuminga ki atata no leta ya utanyale kulika ngaki bateba nga okorete baka PhD. You know that is abusing the very essence of certification. Nganga ki certificate ngi chikorwero certificate ko indicate omonta sasa omira ikire lakini abo tomaite ngomonto na ibete certificate ko sanali kire tuchiba certificate yo monto mo and we don't care about that. We still glorify that ngo ino monto mangain oligete certificate ma abono olikiro. So in the education sector there is a lot of corruption, but even the public is also accepting that. All right. Yeah. As we fading out korosa magana education umushimiwa Zakari wanataka go take time so that otokonye ku understand since you are a professional rigeri university kwa gachinyomera likia bonyo ntorara kere gazette anywhere ntorara budget yaye and yet we have leaders kurwega gusiba ko karansa se committee education university naro stay according to you university Claro, nabyo bitwate abanga ine planning eri akokorwe gali goro eyitire ense na intutwaka chinkobi na batomanya tenga kebinto. There is a way things are supposed to be done. Yes, na intutwaka chinkobi ngabana tuwairo university university commissioned 5 times. Yani ekobe kuligena 5 times, not even being commissioned. Yani ekobe kuligena foundation stone 5 times na abantu still bawo kachinko 5 times and people have expectation 5 times. In other words, we don't even know which policy kichibekire echokolegas planning into manyeti. We are ignorant. Most of us are ignorant. So kwanyara paka nona babunge bonsi na obale paka bagavana na obale mbamanyete ngente kinkeyo libaga bako tokonya akigente kenkeyo na barabune chinko bawo kamuna into bana tuamanya kobekana balito by common man na bali in government bamanyete ngakigente kenkeyo. Because kerege ntonke wa this steps ke gweta get parliament kebe in the budget ke manya ko korwa bona gento ke tali in the budget ngeji ba siko chikurugo chikokora rende. A university would require billions of shillings to establish tali gento ya siringi sano ra chobeke muna litoko ko gore chiro siringi sano oigote. So university yo lakini abantu abange mmanyete university yo. Okay. Na bamanyete mbali go kwane baba tenga tigato bayigombi yatole. Yeah. Okay. Jide katubwate inyeiga koraga chinsa isato tumanya kuirana tieto kolena semo education to kuirana ntugirira siasa na magendere especially as a constituency ya Mominchori chache ntumanya nga ekiringa kya onkere keke iganga ya enene utagete chikokora Mominchori alia bugachache nereliye tigatora lile constituency yo ya Mominchori education wise serikali nguru rechibesa tu wetera CDF nabo igachi pass linchiro abana bakurugo Mominchori church is one of the constituencies ukwe murungani kuwa beire gokororekana asamangana yechi paseri timadi usono bwate ujumbe ye nawanye koye bwate then what is supposed to be ngigeta kire gokorwa Mominchori church ase egento kelige kwete kapisa nensema yechi sembi ekogara
for the 2 consecutive years. Mo bongoro o robis bana iga. Moske mwana pastor alfamiruka. Orore kanenga set for the last 2 consecutive years. Omwako yo tarehe 17 motienyo gatatu. Asaba bunge bali barore kante 10 bali etichiba basari na alengo ya mobo. Omwako as we speak now. Bantu baranyora basari abane basari first term na second term ande bana babekiresiko. But what support your constituency asechisemi. Last year it was the same. Wano asako ile chibesa chichi basari negento kere a mystery. Wana agutumia chibesa chia CDF che basari abana muna chibesa chiaye. Ako reward friends ekaro chika sogate ako reward friends or reward relatives or reward n'abantu bali na supporters bae. Abantu genuinely babwate problems muna wana nto bwate bana bali orphans, partial orphans, total orphans, abana brote meche metaka meche chiwido, abana abukwanyara mbali kanyara besa, abana bali chi university abari bakabagati muga kibona ntubo machoge basari teyo. So which means there is a very serious problem in machoge asense amwe chi basari. Wana machoge intensive care unit oduruste angotebi asense amwe chi semi asenge encho oyo no monto obwata kabesa ka kekaru cha okonya abana basome lakini okabekiro muhuko ekabwata a lot of corruption. Muna bono egento kere kurunga double allocation abantu baka uchibesa chitayo nandi chaire no gocheme muhuko ine re problem error. So bumachoge ne bwate problem ene na sense meji semi na ande netagete omonto bwanjite chisemi oranyare go support abana. Onya abantu bakurusi chibesa muhuko ba support abana babantu. Lakini chibesa cha public nandi chasinya gwikera abanyene. Igo monto inatagete abana bamachoge basome because the future of bumachoge depends on these learners. Bumachoge te okina onye tebuati bantu basomete. Na abana bakore miche metaka yani in a way na nabo bwata maongamaya nabo bwata talents nabo bwate but yani talents that need to be nurtured. Right. Lakini bona kereka beka bire baseri bale all the time coupled with other problems. Ejitoro chile jisukuru goeta wana mochumbo enero participate ya soko itabu machoge. Alright, mheshimiwa Zakari gona losaba turabekira geto nabwo tunyore breaking ke yo konyora magana ma yasinchira yo wikiranu yichinsiso tuchabono mambia tumanye kurenda gocha to kurenda gocha kerokende no chikoto tabinga aibune professional ikere kwararire nga kerokende chibese serikali kuru as one of the constituents utaracho rulinde kobo murai. You are a constituent who is a professional. What have you done? Maybe kokonya abantu babo machoge tukurena gocha no totebye kyo then kuruga gono ntogende kurigirira siasa yabo machoge chache tumanyenga kerokende ayenga yota getego jako yekonya ngai atwaliro bututu kanuboke inkigetara korwa ayota getego chigokora egero tuiranire ntochakera bu mushimiwa na ndiangwa kirimbi mona singenjo yo gotoka na gwanja gocha iga senka imugusikisi FM mambe uneye elinde gosanga no mu machoge. Karibu sana. Alright, asante sana mwacho motegarire ase dake ya miribosio tukatonyora magana ma yasinchira yo wikero nere Ronald Mayaka tumanye kurena gocha no mushimiwa Zakari Onduso Nyamatari bange bamayetu na Olympic nero mo director which school chiria chikorunga Olympic group of schools goto chiandare kurena tori na short while. KISII FM. Hey, KISII FM. KISII FM. Inka yomogusi. Radio nambeyemo eboto bomanyi Inka yomogusi eboto bosemya Inka ninka 94.1 yo 94.1 Inka yomogusi. KISII FM emerongo kianda nenye enuguteyemo Inka yomogusi.
kurwa chintandanye chense bosi abantu baminto donda basabe ngatogendere njire ibunire igatogendere ko bame kabiri neri bagantete ko enda njiko sabira umwana ubugima bwako ngire sana ntobwa kibesa nanga sababa alimu baba sakoseli abana ko chaka ase sababu ubugima bwako ngire tolemererania abana bakurara nyaro tatu mwabo na mama mwabo barara buliri ukuragira kuka kuri sita binyore chiparapara kiasarekire rasmus gumune gurwaru ikepara umanya ko nori pikipiki ko soki aseko ko soki kuchi Kenya. Serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha bei ya mafuta haiendi juu zaidi. Baba alisema who has told you that ODM is not a party that can field a presidential candidate in 2027. Hatuwezi kuwa bila power, lazima tupate power. aya namangana maya KISII FM tangu chinde cyose kitayo tegogoto weigwere amateye amakuru ase chinsemo chekinyoro kya nyang'eni ime ya birongo nigo bari no mogoko maega yo mwana obogwakanirwe school fees no muragio yo mukuru ase chinsemo ekyo ekiagere family yo tiri kwenyara mugabo na county ya Trans Nzoia Muske George Natembea nigatebera buna nigo bari no kwigana buna nsemelie kwamilia serikali nechikoire serikali Mominchori obonene bole bosio nabo igoni go mulembe oboliwe kurwa sabagusi ekero amatanga yoko mwenyangina omuseneta bwe county ya KISII Muske Richard Onyonka musangara urabe ko korekana litikulie jume wiki asaya mulayanda mange mambi yabono monchomo tigereri nigongo kwaligani elindo nyari kwenye igwa senchera yobo ikirano kolengana bunato ikira semesa itu ya mangana magia chinsani sato chiabono mambia umwancho motegereri bono toerera uyaigwe bunagwateka kurwa semesa ya mangana magia ime ya KISII FM Ronald Mayaka mate ya mukuru ase kinyoro kya nyang'eni kigotoka sensemo ya birongo nyari bari chache county ya KISII nigo bari ne kibako gokera maiga yogokonyo n'umurayo yomo asogwa kanira umwana obe school fees uyo ise asira bwango igana gutige family yabo kere no botako bonene ukwanira bari kyamangana magia muibuli bo munyaroko yiyo moroki wo bwakanirwa usibwa kanira to school fees asensemiyo nigo bamurende tiembu yamono yo kuriye kirgo kyo bujumbe korwa sensemiyo Muske Joel Okengo nyambane as okwerwa gwakane school fees yiyo na korwa ibintu byabokonyi guchi asomunyaroko yirinde kogendalia masoma yabo tambe asensemiyo asa muri tanguru ku divina mura mwakani garwarite ekara ringi kuruye gasi stroke ya mwagete kera ya mwagete kuruga bwa kagenda gakira kayirunya gitari ona bakieta gasira njabano mwesime bachori okengombi yamono asuba cha kongirwa mwana school ikinja na kinsa betiyo kana na kwiri ngambi yamana asuba cha sekinyoro kya nyang'eni ase family yeito ntoli kwenyara wane nasabire gaki ngo anyira umwana mwesime bachori okengo mbiyamana sawa ngonyera umwana kurusiko nando agendera butambe na kwini ngambi yamana nande mbiyamana nande mai gatore mega ya turi chikurango nyorore Janet kemuntu umwana yo mintorara gati gabana bake batakito gokonya umwana uyo igo kuruko Elizabeth nyera kanyoro mwiri admission lakini renda gakurwara kanyara komokonya mbiyamana mwishimi wachali okengo nyambane aso koleta ko bokasi family abana igo yo mona ruri university ali first year mbiyamana mwishimiwa aso koleta ko ngasi family abana abaigamba takiro gokonya mbiyamana so utuma timu yao twago kirase kinyuriki mate yo nigo yarire ira yogochia kumubwate sio Muske Kengo nyambane aseganga yaje yo kuriye kirugo kiyo bujumbe bwenseme ya nyari bari chache Mominchori obonane bu mwaka ugocha gente kia sekinyurugi itu ntugwanjete chikuranto koe amana pia bamatu baito bara bagwanjete mono sana aso mwezimiwa Okengo nyambane abange ebakuruchira na bakuru mbari gochimba ikirani bakyo mwezimiwa ekenega kono gwakorire gwikirani ma kwa mokoreire shopping kwa mokoreire pifi igotogo goka kitokana iwe mwezimiwa gendera no moyo yu iga abantu banyang'eni kenga twensi twabere magaya chengenje twarori gokonya kwao na maisha abantu batoba kogenda pi toko chinorore sana kuchi lakini anori abantu banyang'eni nonkorenge barasi gwake proki ucheso igogenderete gotegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi
Mugabana wa kaunti ya Trans Nzoia uyobo igoro ya masabara ikorwa sensemelie kwamiriria serikali nigatebere buna chinsemo chionsi chirichi kwamiriria serikali nigo chirachi kubwatana elinde koene kebunu murayi obo no bwense ya Kenya muske Dr. William Ruto taligo chikwera chikura bunu murayi bwense ya Kenya sentunda ya kabire asobo cholio bonene boli bosio muske natembea nigatebere buna kura anawapatia IDs wageni kutoka taifa la nje, kutoka kule Somalia, kutoka South Sudan, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ili atapate kura ya kuja kutawala Kenya. Huwezi kupatiwa idhini ya kutawala taifa la Kenya na wageni. Wakenya wenyewe lazima wachague president wao. Sio ama namna gani watu yangu? Wewe ukipiga hesabu na uone haingii, kuwa muungwana, hakuna makosa kusalimu amri ama namna gani? Ukiona Wakenya wamesema hawakutaki, fanya miaka yako imebaki 1.5, ungatuke, uende nyumbani, utakaa kama rais mstaafu kama vile Uhuru Kenyatta anakaa. Hawa jamaa wanawapatia vitambulisho wakati mnafanya recruitment ya polisi, wanaleta ID yao mnaingiza kwa polisi. Wakati ya jeshi wanaleta ID mnaenda kwa jeshi. Hawa watu wamekuwa na haki sawa sawa na Wakenya ambao wamezaliwa hapa. Wamechukua nafasi zote, wamemaliza. Itafika mahali jeshi la Kenya lenyewe litasimamiwa na mtu kutoka nje kwa sababu ya upumbavu ya kupeana vitambulisho kwa wageni kutoka mataifa ya nje. Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi chinga kiyagendereta barai au kurwa serikali ya Kenya kwanza nigo besokire na korokyo gotagokigwa kuwabo kubwatekana no mubaromoke w'abakichikura baya abo besokire kwelikia akurwa sensemo ya Rift Valley elinde gwechiya gwaka chikura sobochorio bonene bo mwakogocha omonene w'abawaziri ya serikali ya Kenya kwanza omusike Musalia Mudavadi nigatebere buna account ya Nandi nigo yaendekirie mubaromoke mono kurwa sensemo iyo igentatebere getaliye kijya gwechiya somurai wense ya Kenya musike Dr. William Ruto iyo kurwa sechinsemo ichyo Mudavadi nigatebere buna abamenyi ibensemo ya Rift Valley nabo bwenerete gwesokia sobunge na kwelikia buna bakichikura baya elinde gwechiya kumusiro murai wense asobochorio bonene bo mwaka ugocha. Nandi only registered in the last round 52,600 people. That is not good. Wale ambao wana identity cards katika county hii na kwengine, if you are listening to me about the size of the victory, we cannot afford to have that kind of registration. Tushikilie rais, tushikilie kwa masomo, tushikilie kwa kilimo, tushikilie kwa infrastructure, na ya mwisho tushikilie kwa kura 2027. Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi
Serikali ya kaunti ya Nyamira nigo yasabirwe kumurikira emirobyo ao ya magenderero ali abananchi baganeti bya kaunti iyo anene gukini bakorera ibobo chenu wasechinya gitali che kaunti iyo ya Nyamira ukwana chinga kiekiranite kanisa ya pefa imeyabu mulito bugichora West Mugrango kaunti Nyamira litkuligoro mwana siasa kurase kaunti iyo engineer James Kemoni uyole neganga yokoliye kirogo kyobugabo na kaunti Nyamira sobo choriyo bonene bumwakogocha nigasabete serikali y'umusikenya libo kubeka emirobyo metinguko ruwa obokorera buganirie anene go cyasaba subati bakogenda kuyibora elinde mbaba isagusiria bagima abo gusegusiria abana babo asechinya gitali cye county iyo engineer Kemoni nigo boigasabete serikali iyo ya Nyamira kurata chipara au imeye county iyo elinde koenekia bunankorosi wakira sekerengo kirikeganirie elinde koenekia buna chipare chingo segeta chirabosombi asenchera ewenerete. Nataka kuomba serikali yetu ya Nyamira isaidia wamama hospitali zetu zikuwe nzuri wakienda pale kujifungua abantu baito mbana kwenda na kurunya gitari wale mwiwe mobile abantu baito banyora mariogo bako bikara kitabirutu agora na naita nyama ya mambia kana naito arona naito wale barabara tu arosi njiyororo lakini chakuli limetijevele tatereta itano wajitoke watoke kwa maofisi waende pale kwa mabarabara zile zimetengenezwa waone kama zimekuwa zibwato mojangomuya jibwate chikarabati ama jidali gotegeno ali barabara jirabe igogenderete gotegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi ababwatani awa nigo bagenderete gusabe kampani y'ekinguru cy'umuriro ya Kenya Power gutware naro yo kuratana kurigereria ibintu aho byestima anene chipost cyestima kibekira se chinsemo aho elinde gutanga imibasokano ukurwa gokorekana elinde bamanye kuirege tambukiro gukwana muremesa yaito yamangana magia musubati Jene Matiabe uyole neganga yo kurigekerwa cyo MCA asebori ya KISII Central nigagotabona cyestima kinyi usaba kwabira chiposti nyinge chestima ase chinsemo ao imiyo mu kibosongo nigo cyarorekanire kugundana koerera egento kera chikoirera magima y'abantu kogoserwa kubwatekana n'ibasukano eranyale koretwe kero ebeti iyo iyagure musubati iyo nigarure okubulye go cyase company y'ikinguru cy'umuriro ya Kenya Power ucenche chiposti chestima kiri cyarorekanire kugunda elinde gutanga imasukano ndiyonsi korukoenekirwa ase chinsemo ao yugukwana n'umurai mungino kolige bo MCA KISII Central Ward koroku Jane Matiabe aiga KISII Town twarire tokorobo kongwo bonene ase esauri estima ge kolima estima mete yagotire igego iteke town igego iteke binyoro gistima chikogwa ki transformer chiagwa abantu ba Kenya Power mwarangiriwa muri gocha there's nobody who appears but muna bono iga ntobwato mushiba wo mongino ito mokori biasara buna intwe mongino renge goeta transforme kamugwera onekere kumugwere town gatime mukamanya koira the shortest minutes mukaminyoka goja mukaruzie transforme eri na go change na kubeke ngao ngai arwete mugo change ekero umuntu akure umongino yokure mochariare ntora murusi mochari tomutindeke tiri nkorera tore yende eriye kogugari agakani gotirumboka abantu ba Kenya Power are you really serious immediately buni mete yagwete yorie metemegani yatogete meteme kongu mukaminyoka mukabeka within 10 minutes mobegete keregento momene temenu motagererete what is happening bantu ba Kenya Power mwarangeli chistima chikwete all over in Guziland abantu chistima chikwete chinde bantu mbabwati chistima mwarangeli gunchumo konye chistima echo mwaganya baka abantu bakwa mwamanya gocha igogenderete gotegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi asora bodiru munchumo tigarali chabuto kiristageka 15 igoro yechinsa isato chiabona mambia no ntagete nkorera mangana maya senchira yobo ikarano korengana buna twikira semesa yaito ya mangana maya byamuna singe chwa chara kuyategerere bya KISII FM enkanyo mugusiga ndira gotegerera chinsa inyengo chanda igankoretera senchira yobwenge buna ndete gutwikira semesa yaito ya mangana maya ili taliana ni gonkoro kwa Ronald Mayaka omwelio bwa mangana maya bunaletwa asole na KISII FM enka yomugusi
eye nkisi FM enka yomugusi ebirengo bya 94 enuguteyemo aya no matekere bwe radio ya KISII FM imeye county ya KISII gose county ya Nyamira KISII FM kachire kuma nogani tiko tuma matangazo ocha radio ya KISII FM bono na bogotonyora gwetera saba agent baito au bagotoka sitinza mu kikubwatia insa mu kyakeroka nyoro mu agent oito imiye duka ya Ondari Enterprises ije kutoka separa ya Kisumu ndogo kinza meju kyakeroka aino momenyi bwebunga ya umachoge borabu tutarira service yete ije kutoka so mucho Kenya angene stage imeyajaribu waste filling station na bari kinza mu kyamanga top nyoro mu agent yo KISII FM imiye duka ya Hamas ijiri mbarabara negeta seni kya nyimbo kya manga KISII FM enka yomugusi gendera kotegerera KISII FM ejenero enka yomugusi enyagitari ya ram eyegendete gokinia ebirengo byobogwenia bwabo lituko ase lituko ligobono ekobaarigania abarimu abasigari amo n'abakoreri bonsi b'eserikali bari babwate SHA comprehensive cover nabo bakonyora obogwenia batari gwakanira kende inyora ekadi eye nige gotenenera obogwenia bwange nchende yonsi nabo igo nakonyora amariogo no gopimwa ase elaboratory yabo boigo enyagitari ya ram nebwa tobokoreri bwa occupational therapy aseba kurwa obokoreri buna cerebral palsy autism spectrum disorder ADD gose ADHD speech therapy splint therapy na oromoto therapy boigo nkurigeriye bare amangana ye stroke boigo nkurubare ADR training guide and balance training home based care training home assessment and adjustment asebaria babwete omuchando bwa mariogo yogotindia yani drug and substance addict rehabilitation services tarera enyagitari ya ram egotoka imeyo mu kibosongo mbarabare nekigambere kinene gya KISII Locals boigo bakire simi ase namba 0705239289 Ram Hospital KISII, health first and health always. Enka yomugusi Radio nambe yemo eboto bomanyi enka yomugusi eboto bosemya inkaninka 94.1 yo 94.1 enka yomugusi aya no matekere bwe radio ya KISII FM imeye county ya KISII gose county ya Nyamira KISII FM kachire kuma nogani tiko tuma matangazo ocha radio ya KISII FM bono na bogotonyora gwetera saba agent baito au bagotoka sitinza mu kikubwatia insa mu kyakeroka nyoro mu agent oito imiye duka ya Ondari Enterprises ije kutoka separa ya Kisumu ndogo kinza meju kyakeroka aino momenyi bwebunga ya umachoge borabu tutarira service yete ije kutoka so mucho Kenya angene stage imeyajaribu waste filling station na bari kinza mu kyamanga top nyoro mu agent yo KISII FM imiye duka ya Hamas ijiri mbarabara negeta seni kya
ebyo bire in public domain kiagera tali we're not accusing you omuntu asegintu kerie tayo when a professional, what have you done? Alili boli liare ngenga ki aye ekegera kwaikire korora na endekero kende nubwatu bumanyiboke turatebora arae other constituents to understand this thing. What have you done? Step entangani ne yoga so siasa. A step towards empowering our people. Ekorega siana kodre in the private sector. Yarole kanine nande ya very admired. And abantu bantebringa batagete bagali scope of operation. So which means abantu babwata ko semelio konne asega siane. That is why batagete bangega sinyingake elinde mbakonye. Ngoso parliament kisemi chiabo machoge goikanchi konye. Naende nare konyora naende nare kosoya e county still na nare konya kisemi che county ngima asengenjo nindo chenga womanyi wa kisemi botakeire. Abogi mabwe society ebogo depend on the youth. Eke goria ke korunse eke goria ke ne ke buate responsibility yo ke rigete. So that is why naende the youth abogi mabwa bwa bantabake ebogo depend on obongo bwabo, yani abantu abangi bari prepared obongo to face the future. That is why a budget yene ko be kwasengencho go prepare mongo nekisemi ky'abantu abake for the next generation. So nje nintagete konyora ekero kyo jumbe nande ngetume koro kerelia abantu abange because bono egengo kolega asese chiskuru cyane isano choka echinjiri bo macho ngima. Lakini nyori bageli bono, this is another step that I want to take so that I can find an opportunity yo savo machoge bonse. Naende in future nyasawu wanja. Naende I'll take another step maybe to serve the whole county. Na bonko ligino nekerogie county so that imbe empowered na inche manya ko empower abantu bande, especially in terms of academic development, in terms of skills, training and in the dispassion of knowledge to the people. So mushibogo tabanga chinguru chigoketa kasibona. Chinguru chane asebono nchikete asengencho ngodile ne chiskuru sana choka. Lakini nkoe guchinguru ba machoge ngodile ne chiskuru almost 70 schools chikotoka ba machoge chache. All right. Yeah. So can we saying agarokende tutadigo interview ne emirimo yo yorabisi bono. Bono iga tidadigo interview ne gasi yo yorabisi. Ekara chinga keine chai. Nsago interview ne gasi yae na bara tware getamero ngaki egasi na arego kora nyarebe bakandetera siasa. Bono iga omwana upasta etomaete omwako yomo nemetie nyetato. Akore gasi to perfection. Aba machoge ba koranga na isene ko kolega sina ndo moment time and will not worry. I will not be worried. Yeah. But my worry is aba machoge they have been crying for the last 10 years. That is my worry. But I think for this 1 year na chenchi aba kolerebia. Asa ko chenchi aba kolerebia na aba machoge ba isane kina na ba ko moment time and. But so far it's not, things are not the same. It's not normal in Mominchori. All right. Things are not normal. All right. Asante sana Mheshimiwa Zakari. Mbali naba machoge buna gwata balindenga nabo batagete ko emirimo. Ayebuna oyo koliye kirogo na ende gwata kire koliye kirogo ekikwanchirebo. Noroje kende gesale getota geto chikogoro. Ose constituency mbio. Ebinte binge bisalegete. Na la yodo dusana tanga ki egento kere very basic asobo ngabo mwanya bantu ekoro kuchisemi. Ndio. Mominchori chire ruined completely. Environment ya bana bako somera in most schools. Right. Telling yeah, it's not learner friendly. Staffing is a problem. Abinto buna mache, there is no water in schools. There is no electricity in a number of schools. Chi transformer chibe kire chitariko ku parade. So some schools go without electricity for a long time. Yes. Kero koligere chipara chiko enda chisukuru cha Mominchori. Iwone chisemjo kande do kwanira. Abane ba kwori by the time awike sukuru ebirasi asaba ko so anetente. Ego era ba chana matoba mange sana. Which means chipara cha Mominchori na chonji bate problem. Nchigo ige kamuna bano kera abantu ba kule Mominchori ba konya okeli kurumocheli ngabachikoika embule taratu. Abange most of them are not served. Chipara nchiro musike ogali aroste nande Kenya samoweke abeke nkora ya sagia. Akaros chiparo Mominchori chikonyete some sections of Mominchori. Wano obarayo warwa for the last 10 years. Anya tali chipara chiri chogali cha koera kere tamu yo mungwano yo ndaroro
ango era tabu atigenda anga ko tebya abantu lakini ne ngutamira nga kinge cyaro sitigu nere lakini plan yabete yaro sitigu nga kiya musika ogali so bo macho agatari goige ka generally chipara chinyinge kire chimbe chipara cyabaye MCA ekire chimbe igo county government na ne bwate responsibility ne changerete sana asabo macho agakobege singa gatari goige ka nona abantu bagochorro gocha gututarira muna bona bagocha matanga abayiri bagocha kurukinse mbali mbali bakumege macho ageye ngakibonero ebwate mechande menge iga so chipara is one thing. Another thing na mache abantu bagwetuka mache paka bona iga bakoligia mache okero koligeri nono bole mibwa abantu ba machoge e problem na beroro ekora chipara ne chimbe na hende bantaba nto mbaranyora monto okoba moyo ngabole mibwa kisasa mbore batakera bakora omaite tutakera tono abantu baito tobakonye especially amangana yo bole mi no botugi bole mikibora abakonye mbotugi kibora abakonye ekora bole mi bole bana muno bebituma obole mi bwana yani bole bosaigo obole mi bwa matoke bole bosaigo etete koligia enchera abantu baito barokerere gunge bimelimbiro ebyao bikoreta chibesa osa kogorera abantu ba machoge mune kula ko Senegali gokendie bimelia nando baligere chiro airport igaiga na bakonyora abantu baito baje kurema ebimeli to komnyoke airport no bagodre gali komnyoke ebimeli every morning na bakonyora kwa empower if you can buy two of those coolers the cooler trucks jikomnyoke ebimeli ko macho chamnyoke airport ebimeli mbire binge bike bitakire ngumbu lakini bono bantu baito mbaramanya bole myobo lakini osakwenda boiko yo mwena okonyora abantu batige to bole myobo akawaida kale bakoreme ebintu mbire biribiko ba exported echire tayale ngumbu eganyete so that is what we want to introduce. All right, so ugiava egento buna echae kerwa kwandere chinsemo cha central ni chinsemo chinde kwangiyo iligoro yechae because ngorora bune bonus ya chabantu ba eastern field na western field nchiabwe kanete nchiro chiare kuliera igora pandense what will you do ratoka no le machoke ya chae ne machoga eva ne bank echa ne machoge lakini one thing nateva aba semi uchi sabale mimboyo machoge muna bono chichae echa was made in 1960 yes na bora nyole echa bono equality ya etriera abantu batagete kugora ngumbu echa ya chire karembaliri etagere gosimekwa etagere abantu batabi batogole cha enkoro basimeke cha enya abantu basimeke cha abugase cha no abegeta avocado no abegeta chinsiaga no abegeta matoke so the quality of this tea will be affected abantu batakere muna bona tutagete ko extension field services chitakere ko improve abantu batabunga ki ekemelinkere kyo tagere usimeka na nengere kirago konye right like as we talk now abantu batakere ko manyanga ekemeli munegie kahawa na ekemeli ke bwate obuyabwaye ekahawa is not perishable ekahawa na bako torobe ke nyomba no mwako mugima ekero ko tutagete chikoni oni ekahawa enyomo gose nembuni ekero koni ebwate chibesa all right lakini ekemeli bune chae nga okoni gokomnyoka yani ngomo komnyoka negali nga matore yachire etundu bali nga mune korara perishability is very high. So that is a crop that should even be discouraged because ekana ikirina ndi chibesa cha enjira chiwakanwa na ndi kwanya chibesa chabe chire chinge na and the level of trust from the agency engana ko bakorera marketing nero it's very low abali mimbege ne tiabantu bagachora muna chi director the agency itself cannot be trusted because chibasa chiabalemi nchiri kwaro kiwu boronga chiko genda ngaki omonto naro ngai chiko iberwa ngai chiko sirera so it leaves it leaves farmers with a lot of mistrust. Okay, yes. So umeshimiwa Zakari suppose wacholi ko mbungo machoge chache ngayora chakire a priority ya ongai priority ya nechisemi okay because again don't sit ndagete gosikamano neke golikia mambia ekegolikia mambia na kitutagete gosikamano enamba ya kabere ekegolikia kia mambia ngetagire tokeligeria enchera ekorokunga empowering the youth abantu bano mbale abana bakura gisukuru kwanyara bo machoge omwana akore sukuru libaga bago join muna bana gitivet abwate grade yake na bali sika bago nyagotara liba bago join gitivet you know that level of sensitization abana batakere batebunga kisukuru teri ko form 4 onyaga kugenda bona muna wachite media chisukuru cha media nchiroro bo machoge ne bwate egento kyo kumba machoge chache ne bwate
bitokoro ngi TV zona ke pa polytechnic ne korunga riamo twakarukire polytechnic this vocational institutions eremori band yani eteneine etabwati nonye yani nona bari mbaromba bwati gento bakora. In other words, abantu baito mbara motivated omubungo ito tachete ko ligenchera yogokini TVET ye ekonya abantu abange. So gisemi na training ekine aspect ya metakere koligereriwa erinde bomachoge nero echemoya sense amwe gisemi namba ya kabere ebintu mbiro muna chipara muna twakwana abuna watogo chakera naro toros chiparanke echigokonya since monchire chira affected most. Abangina na mache is also another thing. Yes. Obekera abangina ebisema nonye 10 abangina abakonyora kwa batolire kinyongo. Abangina baito mbatakere gotorwa ebitono kurumotwe erinde bamanyanganaki. Oboremi is another area. Antudagere ko yigenchera togo sensitize abalemi baito tobatali tobarusiwe bomachoge tobaire nonyengo chiribuchibali tobaire nonyengo chiboikoyo barigereringa abalemi bane nkibagokora oboremi onobotugi because inarenchera try increase employment. Na abantu baito bari Nairobi abatenenku na barabu we would want to mobilize them. Right. Tobateng inchunka mo establish any small thing that can provide employment for the youth in munawono akonyoro monto chireka isano achete Nairobi atiketabu no chorute ka ucheke chisano ayogende Nairobi olika abantu from the neighborhood yoko provide employment abakonyatora abakonyasomba bakoraki no chogole ngombe chombe no nisato obekega iga egechiji ego kwalikire extension officer kwalikire mo veterinary kwalikire that is one way of increasing activity and employment within the constituency. All right. Aro kubulinga kerokene ngetambukira ukiura ire gosinchira ki oraji kwana kinga ensemo yechi pasari wa chi distribute equally as a constituency ya machoke chaji kerwa tabamu muchano noro ayenkiri tele kura chutumika kwana kinga e pasari ya rurubuya na kero mwana uli utakere konyoronyori maito aba machoke ntomanyire machoke wanspimba manyire nasiba wakachikura machoke. Number 1 ego tomanye omonto agete kura machoke chacha nganere machoke chacha because na participate ya soko chora oborai bo olympic. So karatu amanyira abantu abunga kibale tomanya koligi aba chief aba assistant chief bakaba tuleti batotebi the level of poverty, the level of need asabantu baito nabo ntomanyete mwana one toto orphan that information is with us. Oyetari monto kale ko constituency ende to chikogesinga ngakiera so ntomanyete chi orphan to bwate kenyoro toto orphans ndo bwate partial orphans ndo bamanyete mbalenga bale ntomanyete bali bakuru michime takapi lakini bano mumacho agate yanga tebinga omontaro mwalimu omongena no mwalimu na bako uchibasali double allocation kwamanya kanyora ebasali echiete sikoye constituency ekaruru sikoye constituency that is not fairness. Those are the issues that we must look at and we katoligereri emarieta y'abantu bali bayiruki basali abe kwasara buteneni kero monto so mangaki oyeno mwana onyarebe ukale sukuru gete oyire besa gete paket otonze. So it will not be a secret. It will be transparent. Yani etagete bwasioku asamangana kero monto isanekanga ki kibese cyamane cyaruru buya nabo cyangana iga nano cyerera kai. All right. Asante sana. Bono dotara wada simibere sato iga tukole chinkwane cha semambiye. Umayeteka rokoliye kerugeke either bora tumeke gari yao personal ko gana Nairobi so ebunge na bora amuri ne bus bora mwinga ne shatu nere kugere wangu timati yangali kyoto gete kuchira nginjo yani ke amoto gete kutumeka ngire kieke na siasa ne buruka ine sane ground ya the Dr. Matiang factor ya kureka nilichisabu sana kiro moto kata gete ko magega yo moskema tiangi na magana nomination timati ngakira chikoba ayenga yoberete enchega segali yana ya butambe eli abantu bamanyete na macho yamba manyete ngenda segali ya Jubilee na ende na kodre gasingia sana se encho yoko eneza kisera no borai wa Jubilee aso macho gachache usually enkola sekia abantu ga macho enko batenga nje nichili chumali amatiangi na neba manyete ba so enchega ali yana ne manyire Jubilee na ende Jubilee umutangazaji Jubilee bano nero na kikiama kimogusi etagete bata yabaiga senge njo mwana ito Fred
na ile bono chinguru choko be presidential candidate gwetera sikia maga Jubilee na Fred nere to bugate buna bagusi yes bono nande ntoka bugati onde to jagwato gali gwetana Fred kurunga kianya chairi to alenga for the people na watu asoete basi yito kagenda yato igeti mana yato igeti ntoka gokanga tuasukire na intu muno mugusi na ande round yege sikia berekia bono omosike Fred Okengo Matiang'i oyore presidential candidate ya Jubilee bono ense ya mwanjire aba Kenya wanse ba mwanjire no to wonchoka na Kenya ngima abantu badenga bagusimone bahati round yege ndonko batole bono nya bate birango to abalegendo nabagusina intugo ikatosoe tokonyikia magito elinde ka abantu bagocha minto banya to nyabusire yere buya so this is a party that is popular in KISII naende Olympic na noya amase bali batageta ko ngie party naende na ngo yetakoro na onkoli na egari yipaka toike state egari iratoka murabange mende muchuje chake ngakinga ine karai kamo chimogende mambia ayenga kyo tage nobo mongora omanyete egari yeye egari entageti bantu bake egari etageta abantu abanke anengare taligari okona korera ngando itoisa na mange biroko byakeire ene gari engare yes erosiri ego accommodate abantu bonse so akuna wasi abantu bonse pe bagocha nande ntobwati kwegi merikoringa kinga bona nyalabe ngocha komigare kero monto tagetaso egari yes togenda pamoja ekogera ene gari arekani ebwate biroge binge era iki abantu canon nomination kirakorwo nyorenga to ile tikiti ya Jubilee what will you do nomination kirawa korota ile ticket again tekenene now how was the ticket given onye ticket here given on a scientific basis mate no kuligeria ngabanta abange ngaibale onye abanta abange bakorolekana bara somonte opponent yane na inje no ko support erinde Jubilee borai eko era entwege ntutagete no go support Jubilee ever strong gusina Kenya ngima alright so tali issue ngaras mondo sa chorwe ngaras Olympic ya chorwe eiterika bakabireyo lakini egantogero kimanye tengelinga kiaba machoga no Olympic batagete igoni mbata bale munga Jubilee neta koligera linchirende yonsera aligereri go ikerenga umuntu toko ticket no Olympic because this is the most popular candidate as machoga alright whether you use scientific method go say no kore survey no kore gento gende yosora akore abantu boke baba batabenga nto umuntu tomanyete no Olympic na very and you believe in yourself I believe in myself because it's the people who make me believe in myself asante sana ngakiro chisiasa chi ground mwishumi wa Zakari siasa chi ground mbiachire siasa chi ground chakire asegusi cherosiri te choro kiribya sana ngakiba abagusi batwalire saiga asebakwenda goche na siasa ya Kenya nero yasoire kweorokia omanyete bono buya boromboringa serikali erime nero yasinyirwe binte binge eiwa yachagete by promising very many things to Kenyans pakateba 100 days echisa ine bagokora changes omwaka oyomo emiaka ebere emiaka etatu bono lende ndo jenga siasa ya Rosiri Kenya siasa bone inaelekea upande wa upinzani na serikali iliyoko sasa iko na matatizo miongoni mwa wananchi okay asante sana kirokende mbaraba bono batalia sense moya Dr. Fred Matiang'i ngakiroche mbachikonyole miremere raisi barabia ikegro tali bantu bonse baras Matiang'i as we speak onyana barai kulosi my democracy na reyo yes that's what we call democracy alright we will not force everybody to board right but bikarakero montonale as I believe it in tobwate mnabona barasa serikali bare UDA they believe in the policies and they are comfortable with what is happening with UDA you cannot tell them anything outside UDA alright egara mbaro chengambu yabagenderete mbare baro ODM mbaro broad based mbaro koenda yes so abantu boke bago determininga ngaiba arorire onye asebale baro chenga chisera ne chingia abantu boke bakugo chororo alright onye mbaisa negati abantu bagasoka na ondororo goikecho kesanda lakini nje mnandigereti ase Kenya bona iga onye kora sense ya serikali no bwateke barua sana gocha wanchwa asengencho chipromise chinyinge njikiranete mushimi wa tiga liboli lyo moelia dento bwa tsimibere sato tokole chinkwaneji umuske Dr. Fred Matiang'i gara se United Opposition
ngakira chikobara isioro changa na erekonyo tikiti mbali no goteba gwateba nga is the most popular candidate na mga ebintu binde binge ngakira chikobara isi kiagero sakulire na mangana numbers enkubwati wale sana se mangana siasa numbers na chitobugate numbers chawa Kenya chitobugate omaete tutagete gwateba nga blocking ya gusi nge bwate chukura milioni 1 nge block gete nganyalebe naro onetia enamba gete naboko genda bokamba abantu nabange sana muna bona bokamba narawo jiri of course nabakamba lakini boka bagotebanga onye moko a Kalonze Kerogo igo manyanga tu achesiru maambia abakamba abanyana are you seeing so Kerogo chotanga bona ngabakamba ngabali milioni 4 nge voice na yamo it's not one voice abantu babwata opinion onye mbokamba abantu babwata opinion no enda boikoyo bagotebanga united opposition etagete mo chore so and so that we can now have the win very early. So most Kenyans, the youth, vantaba kepa vantaba nene, ebabugate opinion ya manga ki omonto raba iseko tambukia abantu ba Kenya. Ase chikura na ase bikoro after elections. Right. Fredo kenga matiang. Omatento itikolige linga chikura chioka. Eto kolige linga ki chikura mbu ya eto atambukire. Na endengo obugate ability yoko transform ense. So Fred has that history, of being transformative. Ntorojimana chenjeti sector Jones pia sa kolete na aba Kenya once pimbaroje, and most of them would want him to take over. Elinda konye Kenya muna konye education akakonya nsema ya ICT. You know, these are things we can see. Kenyans are seeing them. So if we use the scientific method, yo kolege linga who is the most popular candidate. Survey koru with reputable or credible organizations. Right. Chirichira alete results that are believable or credible. We just believe that this is the right person. Okay. With the results, with their story, and with their history of performance. Yeah. Alright, asante sana. Jide katubwata igani dege 15 na biro kuraga chinsenye chibono mambyo motega ngo kubeka tole naye sense moyo kwa libaga elinde onyale ko bakogosanga na intu aigeye maseyemo arega ko oli bishimiwa zakare eratoka umuske Dr. Fred Matiang'i tacholi ko be flag bearer igona ndi jubilate galeko ba nganesega yumugusi ineresega yumugusi. Okay. Na akero in the event it's a united opposition. All right. It's an arrangement. Arrangement kera ikerenga ya ikere ase batara mochora. Yes. Definitely na bako nyora asa ago participate. Okay. It's not only the president who works. The president must have an army behind himself. Yeah. So we don't just saying about ngata choringa yabona ya cool. So umushimo ina tawati sige ntoko tebi mu gusinkelinga united opposition nenchira nereye bangete namba bwatekerenga kiabo. So temine tinga buna gwate banayo nyetoko nyoli tikiti ya Jubilee na ende ya rule on a fair ground na aye na boko olioko boke kigera motogete kubwa. We believe in fairness. All right. We believe in fairness. Talia mairi, talia masani. Because to watch machoge obachorere an unpopular candidate telling you force them down their throat. All right. They will say no. Saying no means starting to lose. Are you seeing? Yes. In Jubilee we are not ready for that. Na Kenya ntoko chorere presidential candidate simply because of ngaba kamba na abange osaba ikyo na abange. We are talking about Kenyans. Talia bakamba boga bagochi chorere presidential candidate. So we are looking at the entire country ngaki who can compete with the present administration. All right. Yeah. The other day into what ukwamirani goke igoro yuburaya igagusi about the kingpinship and the spokesmanship nebintu binde binebyo aigagusi who is the kingpin and who is the spokesperson, the emergent leader, you know omaite bintombire ora atake kwebeka. Yes. Are you seeing? So webeke people, you cannot force people. All right. You cannot force yourself on the people. To kwega saba ntonga baninje ngo bakwanira abantu boke babatenga nyarebe nero gutokwanira. Okay. We see as a voice. Now we know who can speak on behalf of the KISII community. All right. Ekilegen tutoko bodi uko sekere debatable. It's not about votes. It just comes by itself. So maybe in leadership ntobwate monto an emergent leader. All right. An emergent leader yako busi bunobo bakurwa
kurwa marabaime. Like Nelson Mandela, he emerged from the people and everybody accepted. Are you seeing? Yes. So when you see people are not accepting you as a leader, then it means to qualify. Okay. Pona muna Mominchori, I'm an emergent leader for curriculum asime. Abantu boka na bataka resist, they cannot resist because you also come no baba. No matter what bangu atabole smith. Ebo watabake getara. Bo watabake getara. So that is what it is. Yes. Maybe if you can clarify, what's the difference between a kingpin and a spokesperson? Piansi we kind of ntoro jitaba uti aroro. Eko era no monto ole powerful as a community. All right. Abantu once wa accepting nyale bagato tebera. Yes. Otoroleire. Onyore kera tu ale kora katiba iga abagere bale goteba ngaki onyera iro asomire na intungi to basoma. Are you seeing? So people have a lot of confidence in this leader. Okay. That is the kind of person who can be called a kingpin. Okay. The people coalesce around this person. Ina abantu once bana woncho kana muna bichuni bikora kumunyoka ase kerobo. They don't know why they got there. They are not forced to go there. Lakini bikora kumunyoka. That is how an emergent leader was someone to kingpin was a spokesman yabantu akoba. Abantu baba nakumnyaka uchi sale. Naoni ntuka toka enda simati yange to gutona wa kuchibicha nere. Yani to you are forcing to be seen with him. Okay. You go ngango mwa kuchibicha nere. That is what it means. What forces you to feel like you should be close to him? Everybody is fighting to greet him. All right. So Right. that is what leadership is about. Igona ani ekero matienga kwande inumna bagusi igona ande ajateyo na nokuna kubeka kende ya ekyo mwakata aba tavira. Raila the same. Raila that is what they could do. Anyote abachumaine street abantu nabale whether they will be there. All right. Tuko simu 2-3 hivyo motegeranye kubota libolyo kwenda se point tuwa thisimu 2 tukole chinkwanechi ya mase ya mo 0706181822 na 0796988630 SMS line 0791088922 kwa naitwa Ngai bolyo kuboli mheshimiwa Zakari Onduso aka Olympic subwango sana inkayo mugusi. Hello. Hello. Yes. Tutus. Yes. Aikire sabo Olympic. Ngoyo. Kwa watirege sirani. Yes, karibu sana. Ama wako yimo mbole liga nago kire komoiwe binta kwanire. Mata injero mongino so bangoro kwe sirani ya kaka na ora matunda. Eso mogako yo Olympic yango gati. Tutus tokanyoroba konguga mogi. Agakerwe simi. Ndio.
Korre asiane kama mlange yo minyoko ngono tena mtaki galia sikete manyanyo tembire. Bono bwango ige kabere yo gato gate bindi jaba tegete ya bangana tebe timwe ya tene timwe ya ringi kanisa gabe kabangana babanda mama watu no mo ga kitala kwanere. Eyon. Iniko bitende tanga ni abu kanga ina tero chona we naro gamuza maya limo. Ande kwa ile sema ngana maya sana aba machoga tati ita. Kwa ile sema inte vingi iniko biti nono mwana ba so tembire kile akori to tena okori. Muna wana kwa ya sipara jo na ya tukumetu la kila ta rengo na kitiga eti wa gataga eti. Okay, riboli ndirelieli. Riboli mbwate ne ryo mugambi. Kwa ile sema ngana ya maati bora maja mona tusubwa abantu. Ngora kwa taki kishima na ombi bere gage tuma ya gage ko mwana kwa na mugi moina sana kwa ile bere tura zakira le tura na gajo berete. Ande bigira bangi na boli bana ukwana tigata na kulia wasa wona kweta bana mamra sai. Okay, asante sana. Shukrani sana. Mayete ekero tugukwanira mabuli aya boli moko ba personal ko boli gento kire personal ara boli gento kubugata abantu abangi na as a constituency naliye ko babuya kabisa ekero kwanyoreri bagali ko boli libo naliyo kubolera ni bakabande halo yes bona iga lete bo apenzi bo iga misikire Ikiya ko ara kawa sero ko ai kwa na ere ba sigete. Okay. Ara ba mukara ko ro ko Asante. All right. Enkai Mogusi, hello. Donale ko sabo nere kansuri ke mutu ai ko bidu keronga. Oh, to the point, bo yo mogambie point ta ko mo bo jiusi uchiao. Ekialo ko ande yo ko le mangana maya. Yes. Mangana na maya ratine minu ya wasali ni na mongo badaye ke. Pata manyete no ramba manyete no manyanya na manyete digato tebe tene ngaki to ngande point ya lenge aso mogambie. All right. Yo mogambie kono mogambie ko miguvale tumanyete ngende bone digato ende se point mogambie kwa kwa na biyega. Yes. Egendo kwa na biyega kwa ngokia amali monara tigarite ka abantu bari na iru bamenya to. Yes. Batigete tira arabosa. Digabati meketi ka gukiri wateba. Yes. Egera abantu bari kwa hange ekende. Ngenda to ko ile point ya ukwa kwana. Yeah. Ekende kwate umugambi ngaki. Yes. Matiangi ne rorororo. Na ande matiangi ne ramusigete. Ilo kera moro ngorabu. Ko sawa soria. Ole okobua mubua tie chame imbaka matiangi tani nando kutama ekikyango kiri olimbe kinasa guseni. Asante sana. Because of time umushimiwa ebintu mbibiro correspond narubuli ngaki timatinga kyora chokera ndiri kyagera turachorwa gatebanga kerumwa mukuri kichikura kigali ibirorense bire nande mbibu ati tint chiria lakini mogo chorwa bire igoro all the time na tins mwabeka wono turachorwa timatinga kyora ndiri kiekere egente kia sana etubwata barai mbali lakini abatebenga omorai oyibachibesa kurwa senseme yemo ochobaka obaka chibesa chinyinge kabisa mwamanya bateba oyo mwibyoyo nero muya mwachoro mwibyoyo ekero mwibi yawe eri chibesa nande mwamugembere chibesa ngakimura expect acha constituency ngakimura expect acha igore birore beko ari chibesa cha ibete kurwa segete na cha kitakaba akaba mukamochora igo mwa akabagorio borai ekara abagorio borai mwa expect nanda acha bakorere gas because ne chibesa cha yabo chikorigi ayira ni asa abegete nanda akanye wiki elio mwali chiwiki chiri cha mwali nanda ira nabake nande momoe oborai in other words ndutagere ko change njira tokorigeria borai ekero monto okoriko monto digereria ngaki qualities cho monto kiotagete ekero toko choro monto tiago choro monto ngoyo ngete mia ngankamena ngabono njena rendo chebaba obuna bwo itokoriye ekero tagete korika gose no mwarimu no bwate qualifications otagete nga ntagete mwarimu obwate degree ntagete mwarimu obwate miaka gete ntagete mwarimu orengencho gete kwamanya korika intuga igagusi nko ikaranse tole mune community tuabeka a list of requirements yo morai tutagete gose tago chora busanga ngoyo ndete takamia ngoinjenero manyete wana ndega ko manyete okoira kamia nkiata asiekere birore abole go chiaga ali agende ekora monto tubwati history yae monto tana komenyanka monto mwana go dinner akabesa koletera chieta kanyora sanya te gosene serikali yitaka kuruma ochiro koire ngakina ndo expect monto yacha komanyekera mwanya komenya komo wana muno monto go olympic tiamba ireneri oyo no monto renka atali sindani ya Clement yacha kobetwa nje naonda na bible na abere miaka yonse nande ngakyo expect nje ntambole kare bintu byana byonse bino birenka nande inu mwante abadenga ki ay olympic wakolere bintu bya soka to
otokonya ai no to ikange so onye muntu tanya go ikange ngaki expected na atiri birore ko stabe kama chuma au akabante bigokoro so kera mokorika na kararigere ngaki murayo inagani mutagete so again tonkelingo atabire nga tuliko chiko chenche ni kesio choru ko chinchingo yugo chiko chenche ko bana abantu asante tukorere pio mushimu wedeka ya muyo katuwa the only 1 minute yes. Naro kubulinga ki ase school cho Olympic kubulinga abantu mbalenga kwalikira kuwa se Kenyoro I don't know in terms of what na kigenda tukwana Olympic ne school ya chagirta maomo egacha chibao egache kabe school yamo ekabyale school yende ekara abana baichora abantu batwara bale muna incha abana bakora bia tukanyore school ya Keire tukabeke yende ko kunyamachi township tukabeke yende ko kuigale abamanyi na barabukira bacha komanya chi school echi bagacha bakangobole mu 5 acres Kilgoris ngababekere school yenda onande yende nabeka mugonga ne yende nerenko beko gembo it's because of demands abantu abakora chi school echi n'abantu bare competent number 1 aso kolika abantu chi driver no chikuru community yabo ya bagusibo kabakorega siorora amachoga embaro jeno monto bono ngokorega asi n'abantu bonse enkori yo monto ore competent na endo monto bwate enkorengia muna bonto ko beke driver bwate enkorembe ngano yo mino omorike angego itabana bana batame kure sukuru to ko beko mwalimu otabwati qualifications ngamo muro mino ekere bine biashara tokokora so ntoli geta abantu bonse pi oyo korigia egasi nande to we look at the skills ntoli korigera ringa ngano yo mino ngano ngona Kenyoro kiao ngoyo ninki okoriko monto depending on qualities na nekera kolega asi abo machoge ndoliko chikoliko monto ngoyone antiane oyone kasi niane iyo koliko monto bwati chisemi chingi ora suki agenda ya machoge motwe ayimanya manye and that is why Olympic has grown Olympic yale gukina bosaigo ngane anti ya ori gitosine kasi ni yao Olympic yo gina ngaki asichi kasi ni chiao asichi anti chiao asaba machoge bamino asaba kusiba mino monto kiora kolega asi biya ekina kyokoligereria kera kolega asi talinga ngakwalikira mu muromino kwabikira monto kwabikira mukase biasara yes okay natabire mbye mona saro mushimiwa timaiti yendo kemolira kwana teyo mugusi no mu machoge chache tukimaliza nana ko teyo abantu baito bagusi nimbwata mangana bera manene nambe yamo this is our moment right a moment era ere yabo yo mu machoge onyorire murayo ku Olympic bona iga na moment era ere yo mugusi onyorire omonto ko Fredo Kengo Matiangi ene opportunity ya sokiri asemu amogusi na asomo machoge china vasi ichibere chisago tumeka bia igobono ntonyoro borai borobu yande borasuki motwe lakini anda sobora yobo ko bosuki motwe ente gatote yabantu bamintonga ki abantu baturane munali isaga patiga macheso ng'abantu bale Kenyoro batebwati none kebande ng'ana no mochief no motule tamanyeti ng'ana ndo muntu nale muao omwana ikire myaka 18 otabwati kebande tobe munaba ikoyo tuturane kero muntu abwati kebande nande gwekeke wakachikura tweso kitwenzipi to akachikura because bana ntobwati enyangi ne yaito ndo base korara bosa gato na wa common bosa ntora aborionde no bwate kebande no bwate card ngaye card ya registration ya erete ase yalenge kurwe enhanced registration y'abantu bari gona kwa mnyoka yege bijiji bakurikiya abantu lakini ase constituency registration nagenderete abantu baitu babwate ibanda asobo ngabana bakora gisukuru babwate ibanda na intwe namba yo mugusine nere ntobase kona gwecha yasengenja abantu baitu mbara babasirete gatima tobatule nande tule twensi tokolege nteke mukiamana ewe ka 27 obarayo butobwate mambi sambiri munacha. All right, asante sana mheshimiwa, we wish you all the best na byema nasengenje biro byao gukwana no mugusia semambiri. Thank you. All right, asante sana mwanjo motegereri yakoro ku mheshimiwa Zakari Ndusa Nyamatari aka Olympic nera twarengenera semambiri yo kurigikero kibubunga se constituency ya Machoge Church wekibiro binde wekira bano tugukorera mu rubuli Mominchori mikwa niaba ya Ronald Mayaka Brigadier garante bembi mona sana soko bana intukuru 10 wekibirebe ankioneli tuko nchenkuru kwa MC Dudu sane kamili majira ya Afrika Mashariki.